Sigur, sigur, Maritza. El a kuminsá dia 14, el a dura di 14 pa 21. Esaki ta di kuater edishon di e evento aki, ku nos a kuminsá eigenlijk krea ku intenshon pa trese e hungadónan internashonal aki na Kòrsou. Kuminsá ku pa hopi di e hungadónan lokal, sigur, pa nan por biaha bai afó pa kompetí den e region aki, e ta kostoso. I nos no por hasi masha kos sin e sosten di e stakeholdersnan, gobièrnu, kesinan. Pero kiko nos a hasi ora ei? Nos a bira parti di e sistema. Tur kontinente ta krea nan torneonan internashonal. Ora ei nos tambe a kuminsá ku esaki na 2017, nos a kuminsá trese e hungadónan, nos tabata tin eventonan grandi. Sigur, tur aña kresiendo, tur aña mostrando mas interes i e evento a wòrdu rekonosé dor di Federashon Mundial, asta e ta wòrdu pone den kategoria di e World Cup nan internashonal. E aña aki por ehèmpel nos haña nos ku último ora dje hungadó a haña nan ta kai afó pa motibu di e sistema di visa ku nan no a ban bisa prepará bon. Si un par di hungadó ta gusta wara último ora, anto e sistema di visa ta dura sigur un 3 siman pa bo por tòg bini kla ku e sistema. Fuera di esei nan pais tambe tin e challenge ei. P'esei, pero e torneo a bai hopi bon, hopi hungadó, sigur un nuebe pais. E hungadónan a gosa, nos tabata tin un tour huntu ku nan, kaminda nos a expose nos dushi Kòrsou, nan a namorá di esaki. No esei so, e hungadónan ku no ta presente tabata presente. Ta mas ku 10, 20, 30 mil hungadó ta mira kiko nos ta hasiendo aki nan. I tur a konfirmá kaba ku otro aña ku Dios ke, pa nos selebrashon di 5 aña nan lo ta presente. Nos tin ku buska un lugá muchu mas grandi ku esaki.